Özgün eşek pazarı tuğanlar karanızları. Eşekler hem jayloğu mesela una da ablar. Şöyle için eldim bari alып atады. Eşekler jaman көбөйүп кетти. Кышта аз эле түштүлө. Аябай көбөйүп кетти ва. Eşek 9000 деп атты туғандар. 9000 деп атты ва. Ооба. Айгыр бар укам? Ооба. Канчага чейин эшек карайт? Барын Карай берет, любойн карай берет. Тетек улана, үйүрүнө гарантия дейт мына жигите. Машалла. Кайердеки? Куршаптык. Куршаптык дейт. Өзү ham Куршапта ham яман үйүр караган жакшы эшектер бар да. Караңыздар. Ona жерде бузулуп кетишти. Ne eşekti 3000 de tamamçı. Erkek mi? Burgaçı. Urgaç ekan da. 3000. 3000 dedi. Жақсы şey ekeni қараңыздар туғандар. 3000 nevrim aldım dedi. Hadi ol, Osmet'e verdim. Ol Esmet? Ha, zaman алмаштыра тұр да. Osmet bilen bir kaldı. Doktoru ben Eşek bolu alıp тұр. Eşekten Esmet көтіп тұр. Қанша екен eşeğine? 10. Ha? 10 erkek mi? Erkek ekeni. 10.000 deydi. 10.000 tam. Eşeğin kaça sen? 3 erkek mi? Erkek ekeni. Kodi eken da. Eşek mi çoğun ola? Ne boyu öspey kalgan? Eşeğin kaça sen? 10.000 erkek mi? Erkek eken da. Kayerdik eşek? Үйрü var mı? Үйрüge koysa bola mı? Da aylanıp göreliçi de жерден. Eşek sarmen 9000'e berip ekan da. Minip ketken eşekte. Az 7000 de dar. Ma aygır eşek göreliçi de жерде. Koyuz. Ya aldınız mı? Kaça bu eşek? Kança atası? 30. Ulağı үйürü barca garanti ekan aka. Oşunday mı? Kayerdik eşek? Aldır aka. Ha kayerdik aka? Bozardı. Pazarda kıl ekeni. Жақсы şey ekeni erkek. Eşek pazar bu. Ova. Joruga okşaytı ama tez basat kene. Kança tutasar buna? 8.000 de. 8000 dedi. Erkek mi urgaç mı? Urgaç ekan da. Boz bu lan. Kemi var aka süreveririz. Kim var süreveririz dedi. Bileyim aka boz. Boz bu işte. Dükkan koştulasın. 3000 berdi. Ne eşeke? Men toğa bar menen buna. Ölkesiz. Bana ek çelek su taşmasa olur. Bulaktan nari öyle. Sen kança tutasın? Kança verin? Jarildin mi jarilmedi mi? Bu saat men 4 körbe koydum dedi. Ha men 4 berip ekan tuğanlar. Navam keltiretken demeç. Eşekleri tatlı olmalı da Video жаққа лайктан басып тұрғандар біздің ішіне қолдау кеттіңіздер. Біздің каналға қатты алып дегендей.